Verse 7 up to verse 9. Ake sifunde. Live in the truth. I say this because many deceivers have gone out unto the world. Many what? Deceivers. Many Deceivers. Many deceivers have what? Have gone out to the world. They denied that Jesus Christ came in a real body. Such a person is a deceiver and an antichrist. Underline verse 8. Watch out that you do not lose what we have worked so hard to achieve. These are my warning words after the conference. Amen. After the conference, these are the warning words. Ngamazwi asisilumkiso emva kwe-conference. We are warned after the conference. We all agree that the conference was so powerful, we gain a lot. Amen. But now we need to be careful. Can you tell your neighbor, neighbor? Neighbor. We need to be careful now. We need to be careful. Amen. Watch out that you do not lose what we have worked hard to achieve. Lunga ungaphulukani nento oyisebenzele kanzima. Amen. Be diligent so that you receive your full reward. Be diligent. That means uma ungayiluzi lento uyifumene kwi-conference, what is going to happen? Kunomvuzo zayo. Amen. Abanye bazalwane ngenxa ye-deceivers ezi ziphaa kule vesi ngaphambili, zizawuzi-deceivers apha kuwe, zizoshumayela, zizothetha izinto phezu kwakho. Amen. Kodwa nje izwi lenkosi, be diligent, be diligent, amen, so that you will receive your reward. Ii-deceivers zifuna ubona ngaba ungawufumani umvuzo wakho. Amen. Abalahlekisi lonke baza kuzokulahlekisa uba ungawufumani umvuzo. Ayonto yanamhlanje, ekudala ikhona bazalwane, dala abalahlekisi bekhona kwizizukulwane ngezizukulwane bekhona, kodwa kufuneka abazalwane abamaye. Lithi lizwi, be diligent, yima, sebekhona abalahlekisi, ungazukwazi ukuphulukana nantoni? Nomvuzo wakho. There is a reward that is waiting for you. Amen. Hallelujah. There is a what? There is a reward. Amen. That is waiting for you. Hallelujah. Amen. Nikhumbule ubana ngaba siphuma kwinto enkulu ethi uYesu uyathini? UYesu uyathini? Uyabuya. And then thina siyasapreparishwa. We were prepared. We were trained for the coming of the Christ. But the deceiver will come, I promise you. The deceiver will come. Amen. What is the truth of a deceiver is to steal what you have gained. Le nto soyigainile over the past 7 days. Umlahlekisi uzoza uzoyiba. For what? Ukuze wena ungafumani ntoni? I-reward yakho. Ungafumani isiqhamo sakho. Tell me, into sesebenze kanzima kangaka. You work so hard. At the end of the day, you gain nothing. I'm warning you, bazalwane. Athi neighbor, Neighbor. you are warned. You are warned. Neighbor, Neighbor. you are warned. You are warned. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngegama likaYesu. Ngicela kubambe eli lesibini besifunde ethendeni. Lilizwi ebesihambe ngalo ithende yonke. uMatthew 24. Ngiyacela nje bangcwele ukuthi nishumayele ngosile. Today we were in a mood of celebration. Angithi? We were in a mood of celebrating the Lord. Amen. Ngiyacela nje sonke on Tuesday, sonke on Tuesday kula sibe lapha bangcwele, sonke on Thursday cela sibe lapha, kuzobonakala kakhulu. Amen. Kunentambo engekhoyo vale system ikhala ngohlobo nje, kunentambo engekho ibhidiselene ezantambo. Amen. Sihlukunyezwe ngayintambo namhlanje, just intambo nje egameni likaYesu. Hallelujah. Matthew 24 verse 37. Thank you, Holy Spirit. When the Son of Man returns, it will be like it was in Noah's day. Uma unyana womntu ebuya, kuyokuba njalo njengoba kwakunjalo ngexesha likaNowa. Uma unyana womntu esithini ebuya, kuyokuba njalo njengoba kwaba njalo ngexesha likaNowa. Amen. Hallelujah. Khayibambe loo nto, khayibambe, khayibambe uba abantu bakaNowa bawoniswa, abantu bakaNowa bashunyayezwa, kodwa zange bave. Amen. Thina asingabo abantu bakaNowa, asingabo thina. Kushunyezwe phezu kwethu, sivile, and asizuvuma umlahlekisi aze azoba into esiyisebenzile nzima kangaka. Uthi John, lumkani bazalwane, ningathi senisebenze kanzima kangaka niphulukane, phulukane naye. Amen. Haleluya. Maza silungisela thini? Njengoba kwakutheni kwakunjalo ngexesha kabani? LikaNowa, nangexesha lokubuya konyana womntu uyakuba njalo. Ndicela ke kuloo ndawo leyo siyivale kuloo ndawo, sibuye ngolosine sizoqhubeka. Nizayiva abangcwele, nizayiva. Ezi veki zimbini zisekuleyo sizabe sibethelela isikhonkwane egameni laYesu, sibethelela isikhonkwane. And I'm praying to God kungabikho namnye apha phakathi kwethu oyawuthi aphulukane. Yini bangcwele, yini bazalwane, oyawuthi aphulukane nento ezinkulu kangaka enizifumeneyo egameni laYesu? Cela.